إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه والتابعين. يقول الله عز وجل في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. O hamdi hem i zahvala pripadinela edinstveno amare jekhe Gospodareske, Allaheske tebareke ve teala. Ole falinaja, olestar pomoš hem olestar oprost rodaja. Samo oleske ibadeti keraja, samo ole najpoveke mangaja, samo ole najpoveke poštojnaja, samo olestar najpoveke nadinaja amen, samo oleste dajandinaja amen, samo oleste tano amaro uspeh, samo olestar rodaja te oprostinel amare javna, tajna, bare hem tikne gjunahija. Neka leskoro salavati hem selam upra ko amaro najodbirimo pejgamberi, upra ko manuš kova so sine rahmetun lil alemin, rahmeti sa e manušenge, upra ko Muhammed sallallahu teala alejhi ve sellem, upra ki leskiri cenimi hem poštojimi familija, upra ko oleskere amalo ashabija hem upra ko sa o muslimajna, Allahumme amin. Ko prethodno dersi kergjem lafi baši jekh šubha koja so o manuša mangle te poturinen la ko islami, hem adava kergjem lafi baši šubha, dali o poslaniko, to jest savi vera sine o poslaniko alejhi salatu ve selam pre te dobinel objava. Tema koja so smatrinava deka adava soj tano izgovorimo taro odredime manuša tane čisto glupost. Hem vakergjem deka o Allah tebareke ve teala zaštitingja poslaniko alejhi salatu ve selam, a jekh taro hasaisun nebi, adava soj tane leske svojstvena sifatija, tano deka ov panda koga oleskiri daj Amina bijangja le, o Allah tebareke ve teala mukhlja čudo, mukhlja mudžiza, agjaar so svetingja o dvojra taro šam. Hem amen džanaja deka adava tano odredimo, o Allah tebareke ve teala odredingja i Amina te bijanel e Muhammede sallallahu alejhi ve sellem, poslaniko alejhi salatu ve selam, okova kova so ka ovel o posledno pejgamberi, kova so Allah tebareke ve teala bičhalgja le e umetenge. Avdive trebela sine te kera lafi bašo objava, te počmina te kera lafi objava, ali smatrinava deka trebela te kera lafi nakratko te objasnina sar o Allah tebareke ve teala spremingja e poslaniko alejhi salatu ve selam objavake, te šaj te džana o koristija taro adava hem te haljova kozom tano bitno ko akava drom, ili ko drumo koleste so amen čekorinaja ko islami, kozom tano bitno te dajandine ko Allah tebareke ve teala, hem te avel amenge jekh jekin ko amaro srce, adava tano deka našti akava te vazda, te la agjaar te vazda le, sar me akana, bizo izini Allaheskoro tebareke ve teala, bizo leskiri pomoć. Hem mora te sikljove jekh edepi deka pred nesavi buti te kerel pe, mora adale bukjake te razmislinel pe šukar, pred te kerel pe adaja buti. Soske avdive ka dikha but kobna završetokija sine manušen kova so anena odluke sigate, hem pala kadava perena pišmani. Pa nekoj bašo akala sigjaribe ko odluke, avdive lela po životo, but manuša isi mudarge pe i brzo odluka. Hem samo adaleske trebela o muslimani te vakerel elhamdulillah, so Allah tebareke ve teala dengja le dini, ko ako ovel leske najpharo te konsultirinel pe pe dinea. Pa avdive ka kera lafi savo sine o prva znakija, kova so ukažinena sine ko adava deka spreminela pe objava e poslanikoske alejhi salatu ve selam. Pa alimija kerena lafi but znakija, ali vakerena deka o otkopibe o Zemzem, počmindo taro adava, o otkopibe o Zemzem, neli, o Zemzem sine na tropume adava bunari, frdena sine džubre o mušrikija ko adava vakti, pa o otkribe o Zemzem taro Abdul Mutalib, taro papo e poslanikoskoro alejhi salatu ve selam, neli, alo leske ko suno, duj puti, ki aver predaja trin puti, kote tano o bunari hem sar te otkopinel le, te ovel palem funkcionalno o bunari, te iklol palem Zemzem pani te pijen. Jekh taro znakija, o alimija vakerena, megju prva znakija deka spreminela pe objava e poslanikoske alejhi salatu ve selam, ili deka ko arapsko poluostrov više avela o posledno pejgamberi kova so adžikerena le sine, šaj na sa o narodo, o mušrikija, ama vakergjem deka postojnena sine manuša kova so adžikerena sine o ajbe e posledno pejgambereskoro, taro ehlu kitabije, hanefije, hem slično. Pa adava sine o prvo znako, vakerena deka o otkopibaja o Zemzem palem te kerel buti, adava sine o prvo znako kova so Allah tebareke ve teala mangla te sikavel. Isto agjaar ni jekh taro znakija kova so Allah mangla te sikavel deka spreminela pe te avel pejgamberi ko arapsko poluostrov tano bašo Ashabul Fil. Ili o slojna taro Ebreha, kova so napadinge i Kjaba, pa Allah tebareke ve teala zaštitinge Allaheskoro kher, i Kjaba. Adava so kergjem lafi, Allahu alem, mislim deka ko štarto ili pandžto ders. Kergjem lafi bašo adava. Na, oftoto ili enjato sigurno tano. Mislinava. Od prvo ka počnem te kera lafi bašo Arapija. Adava tano jekh taro znako so Allah tebareke ve teala sikavgja deka ka avel poslaniko, spreminela po teren e poslanikoske alejhi salatu ve selam. Pa agjaar ni isto amen džanaja deka počminge so te keren o ehlul kitabije, počminge više poveke te istražinen hem nestrpljivo te adžikeren o momenti koga ka pojavinel pe više adava poslaniko. Počminge maškar peste te keren lafi, počminge po dini te ovel lenge garibi lengoro dini, te garaven le taro neprijatelja pumare kova so mangle te uništinen, neli, o Indžili, ko adava vakti hem sa adava, sebepi deka ko pravilno Indžili ki prvo forma pišinela sine o ajbe poslanikoskoro alejhi salatu ve selam. Pa počmingja te ovel lenge tesno adava, hem počminge jekh jekheja te kheden pe sar garibija, hem te keren lafi bašo adava, o ajbe poslanikoskoro deka dobližinela pe taro adava so vakergjem nekogaš lenda sine len sar nesave preznakija kova so ukažinena lenge sine baši deka akana i tano vakti panda harica kote te pojavinel po posledno poslaniko. Isto agjaar vakergjem deka o Hanefije kova so sine ko adava vakti, sine jekh znako deka adžikerela po posledno pejgamberi, koga sarine sine ko kufri hem širki, ola mangle te ikeren o tevhid e Allaheskoro, tebareke ve teala, pa čak o sahira, o sihirbadžije, okova kova so magišajra, ola da haberea taro džina, džanena sine deka ka avel o poslaniko alejhi salatu ve selam, to jest deka dobližisalilo o vakti, ako setinena tumen ki džuvli džinka, koja so geli ki jekh taro džuvlja kasa so kerela sine buti, so vakergja lake, vakerela, kaj sijan tu doborom vreme, kaj isčezningjan, vakerela, sar te avav, so sijan, vakerela, doborom rastažimi, pučle džinka, vakerela, sar ma te avav, podgotvinela po teren e pejgambereske, kova posledno ka avel, pa amen siem razočarime, soske Allah frdingja zvezde pala amende ma te šuna. Neli? Te perel tari nebesa zvezde, pa ola te našen, deka tharela len o Allah tebareke ve teala. Adala sa sine te vakerav nesave znakija kova so podgotvinela pe sine teren baši objava. A akaja tema objava, šaj amende tano tema koja so amenge tani na sa jekh, ali tema koja so, ajde, objava tani, dova tano alo e poslanikoske alejhi salatu ve selam, ama ko alimija nane agjaar. Vakerena lafi bašo akaja buti, o alimija lenge tani but bitno akaja buti, u stvari, ko umeti tano but bitno akaja buti. Soske ko umeti tani but bitno akaja buti? Soske amen džanaja deka o kjafira ko adava vakti, te pučel len, primer, lengoro pokolenie, sindžiri taro 20 manuša, džanena sine, vallahi, te vakeren. Akava i tano mo dad, akava i tano leskoro dad, akava i tano mo papa, akava mo parapapa, akava i tano, ola sine sposobna ko adava. Znači, 20 kolenija džanena sine taro po precija, o Arapija ko adava vakti. I so sine o štrumna manuša, na sine nesave pten glupakija, ama bašo islam sine len so? Sine len džehl bašo islam. Soske sine len džehl bašo islam? Odoleske soske o periodi taro Isa alejhi selam dži ko poslaniko sallallahu alejhi ve sellem tano 600 berš. Adava i tano but baro periodi kova so izumringje o dini, kova so Vakergja le o Isa. Poharica, ama sigurno počmingje o kufrija hem o širkija, hem adava više ko nivo sine, pa čak nesave generacije, oho, bistergje da bašo adava deka postojnela da ništo sine asavko. Nego džanena sine deka lengoro dini tano o dini e kipengoro, lengere papongoro, kova so kergje obožavibe kipija, hem slično. Činibe kurbanija pe kipenge, zavetibe ko kipija, rode lendar pomoć, adava sine lengiri akida, lengoro dini. Pa i objava khelgja amenge, amenge muslimanenge, a voedno hem se manušenge, ko akidetsko prašanje khelgja amenge but uloga. Soske khelgja amenge but uloga? Soske ajbaja i objava e poslanikoske alejhi salatu vesselam so alo leske? Alo leske o tevhid, te cidel o širk. Hem adava tano but bitno e muslimanenge te džanen ko savo način hem sar o Allah tebareke ve teala spremingje poslaniko alejhi salatu vesselam, bičhalgja le ko manuša kova so sine ogromna neznalice. Ogromna neznalice baši o dini Allaheskoro tebareke ve teala. Pa adava nane čudno koga ka dikhen deka hem e manušenge kova so tane kjafira, prepišinena pe ko islam, nane muslimanja, lenge da ka dikhe ko analizirinena ola o situacije, koj sar vojungja hem so osvojingja, ka dikhen ko lengere lila bešela deka kerena lafi baši osvojbe Arapengoro, o arapsko poluostrvo hem podur adathar. Sar so tano Jerusalim, oslobodibe sveta thana, i Mesdžidul Aksa, pa resibe dži ki Andaluzija, ki denešno Španija, pa osvojbe i Persija hem i Bizantija, znači adava tano nešto so tano but baro čekoro taro Arapija, a iranena pe analitičarja kova so nane muslimanja, vakerena, mora te istražinel pe i situacija, sar manuša, nacija koja so i pustincija, manuša kova so nane le ništo taro anglunipe, ni zname, ni grbo, ni nikoj na džanela len sine hem sa adava, sar uspingje ola i Bizantija hem i Persija te len. Baši so, so kergja len te oven doborom ola uspešni, adaleske akaja tema objava tani but bitno. Soske ola da džanena deka pomoćeja taro Allah tebareke ve teala bičhaldo e poslaniko alejhi salatu vesselam, ko arapsko poluostrvo menisalilo više sa, skroz, javerulo. Allah tebareke ve teala vozdigningja o islam hem e muslimanen, ponižingja o kufr hem e kjafiren. E objavaja mukhle poslanikoske sallallahu alejhi ve sellem. Imam Buhari zabeležinela deka vakergja o Selman el Farisi, radijallahu anhu, akala: "Fetretun bejne Isa ve Muhammedin sallallahu alejhi ve sellem 600 senne." O periodi tari fetra, ili taro, o periodi taro neznajne, taro Isa alejhi selam, dži ko Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, trangja 600 berš. Čala nane tikno periodi, tano but baro periodi, dovolno periodi, so o Allah tebareke ve teala koga ka mangel te opstojnel o tevhid, nikoj našti te pelarel, adava nane sumnja. Ama izumringja o ispravno verujbe, izumringja akida ispravno, hem počmingja te ponovinen pe o kufri hem o širkja. Ko periodi taro 600 berš, vaker tuke adava sa više menisalilo, sa adava uništisalilo. Pa agjaar ine, ali i objava tani nešto so i posledno objava, vakerela pe lafi, džanena tumen o jahudije, vakergja o Omereske radijallahu anhu, akala: Omer, tumen isi tumen ko Kur'ani jekh ajeti, kova so, koga bi o Allah dela le sine amende te ovel amen ko amare lila, amen ka kera le sine prazniko adava dive. Adava i deka so, o Allah tebareke ve teala usovršingja tumaro din hem zadovolno tumari vera te ovel o islam. Soske ola džanena sine deka lende i objava but bukja derogiringja pe latar. O samo Kur'ani Azimušan, to jest o islami, tari objava o šerijati derogiringja but bukja. Aj ba i posledno objava. Hem amenge tani but bitno soske tani nešto so tano ključo. Nešto so Allah tebareke ve teala usovršingja le. Više nane objave, derogiringja o Allah so trebela te derogirinel, alejkum selam ve rahmetullah. Derogiringja o Allah so trebela te derogirinel, dži ko sudno dive više so. Dži ko sudno više dive, isi amen amen propisija so e halal hem so e harami. Vakergja o poslaniko alejhi selam, o halali tano jasno, harami tano jasno, adava so tano maškar lende tane sumnjiva bukja, mukhen len. I adaleske o muslimanja ljubomorno ikerena o šerijati Allaheskoro tebareke ve teala, hem borinena pe bašo šerijati Allaheskoro dželle šanuhu. Hem adaleske muslimaneske nikoj našti avdive te objasninel so e halal hem so e harami, soske usovršimo dini o Allah tebareke ve teala objavingje poslanikoske alejhi salatu ve selam te sikavel le so e halali, so e harami. Zar manuš te ohalalinel nešto so Allah zabraningja ili te zabraninel nešto so Allah dozvolingja ki osnova. Adaleske amen asavke manušenge vakera deka tane so? Tagutija. Alihe, erbab, erbabe min dunillah, gospodara uza Ko Allah tebareke ve teala. Okola kova so dozvolina adava so Allah dželle šanuhu zabraningja, zabranina adava so Allah dozvolingja. Adaleske o muslimanja trebela te ovel len jekin, akidetsko smisla i objava, trebela te ovel len jekin. So jekin? Deka o šerijati kova so objavimo e poslanikoske alejhi salatu vesselam tano posledno šerijati, to jest posledno zakonodavno telo muklo tari strana e Allaheskiri, kova so nane više te derogirinel pe hem dži ko sudno dive, adava ka ačhol agjaar. Akidetsko amen džanaja so džanaja, deka o Kur'ani tano sovršimo bizo mahana. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. Kova tano kitabi koleste sumnja nane. Uputstvo kolenge kova soj taro Allah darana. Agjaar li? Hem adaleske amen džanaja deka o Allah tebareke ve teala objavingja o Kur'ani azimušan so, sar tehakum, sar sudo, ko spori e manušenge, koga nane te haljoven pe sar so vakergja ov tebareke ve teala. Te iranen pe ko Kur'an hem ko suneti. Adaleske nane točka, nane fleka ko dini e Allaheskoro tebareke ve teala. Hem adava tano akidetsko smisla amende tano but bitno, te šaj amaro jekin te bajrol. Te džana deka sa so trebela amen, elhamdulillah, Allaheske isi ko šerijati e Allaheskoro dželle šanuhu. Imam Tirmizi zabeležinela hadisi, kova so tano hasenu sahih, taro Ebu Hurejre radijallahu anhu. Deka vakergja, vakla, قالوا يا رسول الله متى وجبت لك النبوة؟ Vakla, vakerdo sine poslanikoske alejhi selam ili pučlo sine o poslaniko alejhi selam: Ja Resulallah, koga tuke alo pejgamberluko, koga mukla pe tuke objava? Pa ov sallallahu alejhi ve sellem vakergja: وآدم بين الروح والجسد. Vakergja: mange o pejgamberluko alo, dodeka, vakerela, panda o maškar ko Adem hem, vakerela, leske ko telo na sine duša. Znači, panda na sine duša čhivdo, neli, amen džanaja koga o Allah tebareke ve teala ko dženeti stvoringja Ademe, na sine on ma duša leske čhivdi. Panda toga sine birimo poslaniko, poslanikoske so nane sumnja. Elhamdulillah. Taro prethodno dersi so kergjem lafi, cirkuska bukja ko 40 berš ulo muslimani o poslaniko alejhi salatu vesselam. O poslaniko alejhi salatu vesselam objasnela o samo akava deka adava sine odredimo agjaar. Ibn Sa'd ko po lil Tabekatul Kubra zabeležinela odredime predaje, hem jekh tari predaja tano vakergja o Abdullah ibn Šekik, pučlo sine o poslaniko sallallahu alejhi ve selleme: Ja Resulallah, koga uljan poslaniko? Ili koga sian sine birimo poslanikoske? Pa koga šungja akava o manuša kova sine prisutno ote, vakergja o sahabija: A savo pučibe pučea le, subhanallah, bi mana, savo pučibe akava akana, koga uljan poslaniko, koga sian sine birimo poslanikoske. Amen džanaja deka sine manuša kova sine beduina. Phare ki godi, ola pučena sine poslaniko so bilo pučena le. Či so avela lenge adava pučena le. A nekoj taro sahabija sine osetljiva, pa na mangena sine te voznemirinen e poslaniko alejhi salatu vesselam. Soj bitno, primer akana, adava, ov tano poslaniko. Hem amaro imani tano zacvrstimo deka o Allah tebareke ve teala biringja le. Agjaar li? Ama ake nekoj sine adava da te pučel za te šaj amenge uzor te ovel, pa pučle le. Direkt le: Ja Resulallah, koga sian birimo pejgambereske tu? O poslaniko alejhi salatu vesselam vakergja isto odgovor, sar prethodno, vakla: Me sium birimo, panda dodeka i duša na sine čhivdi ko telo Ademeske alejhi selam. Hem dodatok isi, o Tabekatul Kubra, tari Ibn Sa'd, vakerela o poslaniko alejhi salatu vesselam: Ene davetu Ebi Ibrahim, me sium i dova me dadeskiri Ibrahimeskiri. Vakerela o poslaniko alejhi salatu vesselam. Koga, savi dova, so mangela te objasninel o poslaniko alejhi salatu vesselam, o slučaj koga o Ibrahim alejhi selam gradingja i Kjaba, čhivgja lakere temelja. Ili, koga počingja te gradinel Ismailea i Kjaba, hem maškar ko adava vazdingja pe vaste, hem so vakergja Ibrahim alejhi selam? Vakergja Ibrahim alejhi selam, vakla: Kale ve huve jerfeu kavaide minel bejt. Vakergja o poslaniko alejhi salatu vesselam, dodeka, vakerela, vazdingja o temelje khereskere, to jest o Ibrahim alejhi selam, vakerela, vakergja: Rabbena ve ba'as fihim resulen minhum. Vakla: Ja Rab, kergja dova, vakla, bičhal olenge poslaniko jekh olendar. Kaske olenge? Kote kergja ov i Kjaba? Ki Meka, agjaar li? Hem o Ibrahim alejhi selam kergja dova, vakergja: Ja Rab, bičhal lenge jekh pejgamber olendar. Hem adate do Allah tebareke ve teala so bičhalgja poslaniko alejhi salatu vesselam. Hem adaleske vakla kaja: Me sium i dova me dadeskiri Ibrahimeskiri. Vakerela o poslaniko sallallahu alejhi ve sellem. Dodatok koja, ki aver verzija vakla: Ene davetu Ebi Ibrahim ve beširu Isa ibn Merjem. me sijum i dova taro mo dad o Ibrahim, hem o radosno haberi taro Isa o čhave Merjemakoro. Baši so vakerela o poslaniko alejhi selam, setinena tumen? Soske bašo haberi? Vakerela o Allah tebareke ve teala, objasnina sar o Isa alejhi selam vakergja lenge, pe sledbenikonge, havariunenge, objasningja lenge, vakerela, te vakerav tumenge radosno haberi, ka avol pala mande pejgamberi, kova so ka vikinel pe ismuhu Ahmed. Leskoro anav ka ovel Ahmed. Te vakerav tumenge radosno haberi, vakergja o Isa alejhi selam, pa adaleske o poslaniko sallallahu alejhi ve sellem vakergja, me sijum i dova me dadeskiri Ibrahimeskiri, hem o radosno haberi taro Isa o čhave Merjemakoro. Hem agjaar, o Allah tebareke ve teala, sar o poslaniko alejhi salatu ve selam, neli, ženingja pe, barilo, alo više ko vozrast taro 40 berš, po harice hem sigurno počminela sine o Allah tebareke ve teala te spreminel e poslaniko alejhi salatu ve selam baši cel, soske tano bičhaldo, soske tano stvorimo, da šaj te vakera. A adava i tano te anel objava e Allaheskiri ki phuv, šerijati e Allaheskoro ki phuv. Ma te ovel amenge čudno adava. Spremingja le, vakeraja. Neli? Pa tu, aki amen, primer. Za da savo bilo ibadeti te kera, aki te vakera poznato ibadeti amende tano namazi te klanina. Tut isi tu sprema adale ibadeteske. Hem psihički, hem fizički. Za te pristupine ko namazi. Sar hem fizički, hem psihički. Fizički mora te ove spremno, počmindo taro gusul hem taro abdezi, taro te čista šeja, taro čisto than kote so ka klanine, irane tut prema ki kibla, vakerea le sa, so? Fizički. Psihički so trebela te ove? To nijeti te ovel čisto, koga čhivea tut ko namazi, te ove koncentririmo e Allaheske tebareke ve teala. Nane ednostavno ibadeti te kere samo, te čhive tut hem te klanine. Na, tut isi tut psihički hem fizička spreme, kova so mora te spremine len pre te čhive tut ko samo namazi te kldine. Agjaar li? Namazi te klanine. A zamislin, sar li trebela te ovel spremimo poslaniko alejhi salatu ve selam bašo Allaheskiri objava ki phuv. Bašo Allaheskiri objava ki phuv. Na bašo namazi, na bašo zekjati, na bašo gusuli, na bašo abdezi. Bašo objava e Allaheskiri ki phuv, vakergja leske o Allah tebareke ve teala, a amen Muhammed tut ka da tut pharo govor. Ka vakera tuke phare bukja, či nae te ovel akava lesno. Ko adariga ka objasnina, tumen džanena. Sine situacija koga o poslaniko bešela sine, hem počnela sine te tresinel taro but poti koga avela leske objava. Adava i tano pharo govor, nae adava lesno, amenge tano kolaj te vakera, avela leske objava taro Allah, be, subhanallah. Mislinea sekaso Allah birinela adaleske. Aj setin tut, setin tut, hem nek ovel tuke ki godi soske Allah tebareke ve teala duj puti čistingja leskoro kalbi, bašo so spremingja le, soske leskoro kalbi čistingja. Za da ov te ovel primer. Leskoro kalbi mora te ovel čistimo nesave bukjenge, a i leskoro nefsi mora te ovel čistimo, te ovel primer. Adava i tano jekh situacija koga o Džibril alejhi selam phagja leskoro kalbi. Koga dujto puti čistingja leskoro kalbi o Džibril alejhi selam? Pre te džal ko Isra hem ko Miradž. Soske čistingja leskoro kalbi dujto puti? Pa šaj li manuš, šaj li amen ko akava, soske amen ko akava, Allah neka arakhel, ko džehenemi, ili Allah te arakhel amen adalestar, te ova ko dženeti? Soske Allah tebareke ve teala ka promeninel amaro telo, nae te ova agjaar kova pouče, pobare, pozorale, soske? Šaj li akava telo amaro te trpinel te dikhel o džehenemi? I vozdiška e džehenemeskiri tani, adava ka osetinel najbaro tatipe ki dunjaja. Pepel kova. E sar šaj o poslaniko alejhi salatu ve selam dikhlja o dženeti, o džehenemi, dikhlja manuša sar tane kaznime džehenemeja. Ov, te na ovel sine čistimo leskoro srce, adava našti podnesinela le. Našti adava te podnesinela leskoro srce, ka phagel sine leskoro srce. Pa adaleske spremingja le o Allah, dujto puti čistingja o Džibril alejhi selam leskoro srce. Tu džanas, aj beš akana, aj beš akana, neka avel tuke životinja kova soj pakencar burako te lel tut hem te vozinel tut ko nebese. Šaj li to srce te trpinel adava? Pa ka phagel to srce, ov da manuš sine. Ama o Allah tebareke ve teala čistingja leskoro srce, soske sa akaleske spremingja le, burakoja letingja o poslaniko alejhi salatu ve selam. Gelo ki Mesdžidul Aksa, dikhlja sa e pejgamberen kova so angla leste postonge, ej. Tu zamislin. Aj te dikhe tu, dža ko grobi hem dikh manuš. Našti uštela manuš, džini, manušeske ko oblik, so ka slučinel pe tuje? So ka slučinel pe tuje? Primer. O poslaniko da alejhi salatu ve selam dikhlja sa e pejgamberen kova so preselingja. Ov iklilo lenge imami, ov dživdo. O poslaniko alejhi selam. Ov dživdo. Dovolno tano so patungje Džibrile alejhi selam, so 600 pa katar jekh strana. Dali tano adava normalno? Asavko nešto te dikhe ka pharo to srce ako Allah na očistinela le. Ili na spreminela tut o Allah adaleske te ove psihički, fizički silno te trpine. Primer jekh. Kozom šaj amen upre te letina? Kozom šaj? Dži negde o avioni tano, po upre te gelo, gotovo, muljan. Gelo vozduh da, gelo sa da. A šov efta nebese te letin upre? So značinela adava? Šaj li manuš te trpini leskoro, leskiri duša adava, leskoro kalbi adava, leskoro sar, sar ka trpini adava, ka phajrove sa he. Adaleske o Allah te bareke ve teala spremingja e poslaniko alejhi salatu ve selam akale misijake. E nane lesno misija, samo objava. Ova tano but pharo. Ama adaleske o Allah te bareke ve teala pomožingja e poslaniko sallallahu alejhi ve sellem. Slučingje pe leske nesave nadprirodna slučajevi e poslanikoske alejhi salatu ve selam, le direktno le, o Allah te bareke ve teala pripremingja le agjaar so dengja le nesave bukja te slučinen pe, a leske sine but čudno e poslanikoske alejhi selam. Akava keva, pa nane li leske objava? Nego počmingja te spreminel le o Allah te bareke ve teala. Po harica te spreminel le. Te sikavel leske nešto e poslanikoske alejhi selam. Prvo džanena li so sikagja leske. Prvo so sikagja. Na kerava lafi akana koga alo leske o Džibril, koga sine le 6 berš, ov sine maksimi tikno togaš, neli? Na kerava, više vozrasno Roma hi, 40 berš isi e poslaniko alejhi selam. Hem akana slučinela pe leske nesave bukja, kola so šokirinena e poslaniko alejhi selam. Znači, leske slučinela pe agjaar. Prvo so navodinena o Ibn Hišam, vakerela, prvo so navodinena o alimi hem konsenzus isi lendar, prvo so sikagja pe sar nadprirodna sila e poslanikoske alejhi salatu ve selam, hem manglja o Allah te počminel te podgotvinel le, podgotvinela le sine adalea. Phirela sine o poslaniko alejhi selam. Hem šunela taro jekh puti sar neko vakerela leske: "Selamu alejke, ja Resulallah." Ov iranela pe levo, nane nikoj. Iranela pe desno, nane nikoj. Palal dikhela, nane nikoj. Ačhola sine o poslaniko alejhi selam. Prvo vakerela pe leske: "Esselamu alejke, ja Resulallah." Ov na džanela kaj tano pejgamberi. Ni na džanela kaj leske vakerena. Ama nane nikoj osven ov, hem nikoj manuš da nane. Koj vakerela leske, so slučinela pe le? Pale ka phirel, ka bešel, prenesela pe deka bešel o poslaniko alejhi salatu ve selam, znači ki forma agjaar, prenesimo ki predaja, agjaar bešela, hem da džanela pe ko kaš, hem čhivela po šero ko kaš, hem šunela sar taro kaš vakerela pe leske: "Selamu alejke, ja Resulallah." Ov iranela pe ko kaš, dikhela e kašte. Nane leske jasno so slučinela pe leja e poslaniko alejhi selam. Hem vakerela pe deka prvo so o poslaniko alejhi selam podgotvingja le, prvo džanena li koj dela le sine selam? O kašta hem o bara. Ov phirela sine, šunela sine selam isardena le o kašte hem o bara, hem ov na džanela so i buti. Hem ko iranela pe sine khere ki Hatidža radijallahu anha, vakerela lake sine akava, vakerela: "Manca slučinela pe nešto but čudno." Vakerela: "So i buti, Muhammed?" Abe, vakerela, koga phirava sar šunava deka nekoj vakerela: "Selamu alejke, ja Resulallah", ama vakerela odova avela mange deka tane bara hem kašta, soske manuša nane. Pa vakergja leske Hatidža radijallahu anha. Pazinen, panda, dikhen o štromno se Hatidžako. Panda ni o Džibril na alo leske kraja. E prvo objavaja, nana. Vakerela leske akala: "Ma dara, ma sikiren tut. Akava i tano nesavo znako taro Allah kova soj tano šukar." Kova soj tano šukar, bi mana nane lošnipe, ma dara, ma sikiren tut akaleske. Jekh dive o poslaniko alejhi salatu ve selam nakhela, hem isi pani, pa o poslaniko dobržinela pe ko pani. Hem po odori isi e kaš, pa šunela o poslaniko alejhi salatu ve selam, sar so vakerela Ibn Hišam, sar nekoj vakerela šuškibaja. Džanena adava hi koga isi bavlal, hem koga šuškinena o listija, ola dena ka vakere glaso nesavo. Agjaar li? Sar nekoj vakerela leske agjaar šuškibaja, ama šukar šunela pe: "Esselamu alejke, ja Resulallah." Ov iranela pe o poslaniko alejhi selam, nane leske prvo puti, ov više šunela akava, dikhela nane nikoj. Iranela pe ko kaš, dikhela deka e kašteskere granke mrdinena, hem vakergja o poslaniko alejhi selam. Vakerela: "Zarem o kaš li vakerela akava?" O kaš vakerela leske sine, e poslanikoske alejhi selam. Subhanallah ve bihamdi. Alo nane čudno? Mer te čudina amen te vakera, sar be ahi o bar kerela lafi hem o kaš? O Allah te bareke ve teala, sa so stvoringja ki dunjaja. Znači, sa so stvoringja ki dunjaja, sa kerena le ko po način ibadet. Sa zikri kerela Allahe te bareke ve teala, sa so dikhe. Ništo nane stvorimo, džanea da sar amen so akaja, bez veze. Nane le cel. Na, na. Sa so i stvorimo ki dunjaja, hem ki nebesa upre, sa keren ibadet Allaheske tebareke ve teala. Samo amen na džanaja sar, hem na šunaja adava. O Allah tebareke ve teala vakergja: يسبح له السماوات السبع والأرض وما فيهن. Vakerela, ola falinena o efta nebese hem i phuv, hem odova so i ki olende. Kas falinena? E Allahe tebareke ve teala. O nebese hem i phuv hem sa adava so i tano ki olende. Sa falinena Allahe. Falinena le ki smisla, kerena le zikri Allahe tebareke ve teala. Sa, vakerela Allah tebareke ve teala. وإن من شيء إلا يسبح بحمده. Nane buti koja so na slavinela hem na baljakerela pe Gospodare. Nae stvorenie kova so na kerela zikri Allahe. Vakerela Allah tebareke ve teala. ولكن لا تفقهون تسبيحهم. Vakerela, ali tumen na džanena, na hajlovena olengoro zikri. Sar ola baljakerena Allahe. Vakerela Allah tebareke ve teala. Tumen na džanena adava, našti hajlovena, na hajlovena adava. إنه كان حليما غفورا, čačipaske o Allah tano blago hem okova kova so mangela te oprostinel, but oprostinela. Tu na džane barengoro zikri, tu na džane kaštengoro zikri, me pajnengoro zikri. Šaj ponekogaš šunea nesavo zikri, ama tuke nikoj na phenela kava zikri, tu na džane kava zikri. Kerela nekoj zikri Allahe dželle šanuhu. Pa čak, neli, ma te ovel amenge čudno, akava primer, kova vakeraja o bara dengere selami, o kašta, te mislinel nekoj deka bajke vakeraja, Allah neka arakhi. Ko kaburi, koga ka ovel o manuš andre, o poslaniko alejhi salatu ve selam objasnina deka vrs osnova dali o manuš ka ovel šukar verniko ili nane te ovel šukar, so ka avel leske manuš i grubo faca, ili ka avel leske manuš šukar faca, šukar manuš, šužo, a adava ka oven leskere delja. E sar šaj te delja te pretvorinen pe ko manuš? Te delja ko manuš te pretvorinen pe, lafi te keren. Znači te delja kova so ka keren len, ka keren lafi. A adava vakergja o poslaniko sallallahu alejhi ve sellem. Isto agjaar i phuv ka kerel lafi ko sudno dive. Agjaar. O Allah tebareke ve teala ki suretul Zilzal: وقال الإنسان ما لها. O manuš ka vakerel, so ulo laja. يومئذ تحدث أخبارها. Vakerela Allah. Adava dive i phuv ka vakerel pe vestija. I phuv ka vakerel pe vestija, i phuv ka kerel lafi. Adava nane čudno deka sa adava so amen dikhaja, o Allah ka ovozmožinel lenge te keren lafi, vakergja le o poslaniko alejhi salatu ve selam. Čak o kurbani ako nane čhindo ispravno, ako i tano mučimo, ko sudno dive lafi ka kerel, ka rodel po hako taro manuš kova so čhingja le. Odova da ka slučinel pe, subhanallah. Nane adava ništo e Allaheske tebareke ve teala. وقالوا لجلودهم لم شهدتم علينا. O manuša, to jest o kafira ka vakeren, akala pe koženge, akala i koža lengiri, o kafira ka vakerel lenge ko sudno dive, pe kožake ka vakerel, akala soj tumenge, soske svedočinena protiv mande? Tu sian mi koža, protiv mande svedočine. Pa i koža e manušeskiri lafi ka kerel, hem ka vakerel: قالوا أنطقني الذي أنطق كل شيء. Vakerel i koža lengiri, ka vakerel, o Allah dengja amen možnost te kera lafi, okova kova so dengja možnost sekoj te kerel lafi avdive. I koža ka vakerel. Avdive o Allah dengja amen možnost amen te kera lafi. Pa protiv o manuš i koža ka kerel lafi, subhanallah. I adeske nane čudno so adava o bare hem o kašta denge selam e poslaniko sallallahu alejhi ve sellem. Isto agjaar vakergja o poslaniko alejhi salatu ve selam, ko hadisi kova so zabeležinela imam Tirmizi, taro Džabir radijallahu anhu. Vakerela o poslaniko alejhi salatu ve selam, sine ki Meka jekh bar, kova so dela man sine selami. Akava vakerela o poslaniko, akana pokasno, koga više dobingja objava hem sa adava, vakerela e sahabenge, so slučingja pe le. Vakerela ki Meka sine jekh bar kova so stalno dela man selami. Pa akana da vakerela džanav o bar kova tano. Akana da džanela le o poslaniko alejhi selam e bare, koj tano adava kova so dela le sine non stop selami, koga o poslaniko alejhi salatu ve selam nakhela. Isi duj različna predaje, ako nekogaš nekoj čitinela ili džanela len, ma te mislinel deka adava tano kontradiktorna predaje. Imam Muslimeske ki verzija taro Džabir radijallahu anhu, bešela deka vakerela o poslaniko alejhi salatu vesselam: "Inni le a'rifu hadžeren fi Mekkete kane jusellimu alejje kable en aubus." Vakerela, aubas. Vakerela, me džanava bar ki Meka sar dengja man selami pre te ovav poslaniko. Pre te ovav poslaniko, ki smisla so? Pre te avel mange objava. Adava tano bar kova so nakhela sine o poslaniko alejhi salatu vesselam, agjaar li? Pa vakerela o poslaniko alejhi selam, me panda pendžarava le. Adale bare. Panda džanela le o poslaniko sallallahu alejhi ve sellem. O Ibn Sa'd zabeležinela predaja deka vakerela o poslaniko, koga hem te iklol sine o poslaniko negde, o bare mo kašta dena le sine selam. Hem vakerena leske sine: "Selamu alejke, ja Resulallah." Pa iranela pe sine levo hem desno strana, o poslaniko alejhi selam na dikhela sine nikas. Isi duj predaje, koga o poslaniko alejhi salatu vesselam vakerela, o bare mo kašta dena ma sine selami, pre te ovav poslaniko, to jest pre te ovel mange objava, hem vakerela pe, o bare mo kašta dena ma sine selami otkoga sijum sine poslaniko. Hem ma te mislinel neko akana pre te ovel poslaniko dena le sine ili posle dena le sine o bare mo kašta. Selam, so akava kontradiktorna duj hadisija? Na. Džana, amen isi jekh fisko propis, ko akava koga arakhaja duj, te vakerav kontradiktorna, a akaja situacija ne kontradiktorna, ama te vakerav lafija kova so kontradiktorna avena ki manjština, fiksno pravilo jekh isi. Savo adava fiksno pravilo? Mora adala duj hadisija te spojnen pe. Hem te anel pe lenge zaključok. O alimija spojngja akala duj hadisija hem vakergje deka e poslanikoske alejhi salatu vesselam dena sine o bara da o kašta da selami pred objava te avel leske, hem dena le sine selami, hem koga li da leske objava, po adari da panda dena le sine selami e poslaniko alejhi selam. Nane ništo kontradiktorno. Adava. Pa nekoj šaj te vakerel koga, dobro, o Omer primer, koga više o bara dena le sine selami, o kašta dena le sine selami. E pa soske togaš koga dikhle Džibril alejhi selam prvo puti but darandilo? Soske adava sine leske but čudo? Koga ov džanela sine više, šunela sine nesave kola, Allah spreminela le sine, leske nane prvo puti ov te šunel adava. Nešto čudno te šunel, neli? Šaj nekoj agjaar te vakerel, primer. O alimija kerena adaleske da lafi. Hem vakerena, so tano normalno, neli? Vakerena, mora te džanel pe jekh situacija. So te džanel pe jekh situacija? Deka o vreme ko adava vakti sine pharo vreme, pharo džahilijetluko, pharo neznajanje. O manuša sine topime ko kufrija hem širkija. Hem sine ubedime deka, pazinen akava, šunen šukar. Sine ubedime deka ponekogaš lengere bara da kerena lafi. Ki smisla deka o Devel obratinena pe lenge. Haljovena? Znači, dok zamislin adava, Allah neka arakhe. Pa o poslaniko alejhi salatu vesselam so? Koga vakerena leske so ne, o bara, selamu alejke ja Resulallah, so, smatrela sine agjaar li? Nikogaš. Te smatrela sine agjaar, nane te čudinel pe. Nego poslaniko nikogaš na verujngja deka o bar kerela lafi, ki smisla Devel te ovel bar pa te kerel lafi. Allah neka arakhel, nikogaš sine dur taro adava. Ov tano čisto taro adava o poslaniko alejhi selam. Hem o poslaniko sallallahu alejhi ve sellem, alejkum selam, šungja glaso kova so na sine leske potvrdimo tari strana e Allaheskiri deka adava odnesinela pe leske lično, hem deka ov tano pejgamberi, pa adaleske o bara dena le selam, na sine leske potvrdimo. Ov na džanela sine sa dži kote prvo puti, više očigledno na dikhle Džibrile alejhi salatu vesselam. Hem sar nane te dara. Vakerela o poslaniko alejhi salatu vesselam, prvo puti koga dikhlum e Džibrile, sa so dikhava sine angla mande sine o Džibril. Ov sine ki Hira. I Hira tano ko brdo učo, hem zamislin tu taro brdo koga ikljovea so dikhea, so angla tute dikhea, a? Sa dikhea angla tute, ahi tu sian ko najučo than. Znači tu sa dikhea angla tute, hem ov vakerela me sa so dikhava sine, sine o Džibril. Šaj te zamisline kozom baro Džibril. Adava tano sar nane te dara. Nane normalno te na dara. Ama adaleske o poslaniko alejhi salatu vesselam darando, neli? Agjaar niko asavko jekh način počmingja o Allah tebareke ve teala poharica te ukažinel e poslanikoske alejhi selam deka leske nešto leja čudno slučinela pe. Dovolno tano, vakerena o alimija, vakerela o Ibn Sa'd, dovolno tano so e poslanikoske vrtinela pe sine ki godi, hem vakergja ov pe moja e Hatidžake radijallahu anha, manca nešto čudno slučinela pe. Više dengja le o Allah ko doznajenie deka lea nešto isi. Isi nešto lea, slučinela pe, džera te na sine agjaar, subhanallah. Te phirel hem te vakerel tuke neko esselamu alejke, ja Resulallah, ov iranela pe, nikoj nane. O bala dena le, o kašta dena le selami, subhanallah. Posle ma kava periodi, ko alimija, slabo predaja isi, kova so vakerena posle ma kava, nakon so Allah objasningja leske, hem dengja le te šunel sar o bara hem o kašta dena le selami, togaš o poslaniko počmingja te povlečinel pe ki Hira, ki peštera. Kova tano slabo. Kana povlečingja po von ma ki Hira o poslaniko sallallahu alejhi ve sellem. Nego dujto nešto so o Allah počmingja te spreminel le poslaniko alejhi salatu ve selam tano, počmingja te del le te dikhel sune. E poslaniko. Pa nane alo leske o Džibril alejhi selam. Amen džanaja deka jekh taro vid tari objava kova so alo e poslanikoske sine čačutne sune. Agjaar li? Ama na objava te avel leske. Nego džanea li so kerela leske sine o Allah? Koga čhivela pe te sovel, dikhela nesavo suno so ka ovel, pa tajsa ka uvela, ka uštela, adava dikhela le ka ovela. E poslanikoske alejhi selam. Hem počmingja o poslaniko alejhi salatu ve selam harica te osetinel dar peste. Soske sa so dikhela, sa adava slučinela pe. Odma tajsutno dive adava slučinela pe. Čak pazinen akaja predaja. Ako Ibn Sa'd, pred te avel o Džibril alejhi selam, te anel leske i prvo objava, prvo ajeti Ikra, adava do poslaniko alejhi salatu ve selam jekh dive angleder dikhlja le ko suno. Sar ka avel leske o Džibril alejhi selam ki peštera, sar ka ovel le agjaar, pa čak ov deka ka daral hem ka prastal ki Hatidže hem ka gušinel le Hatidže hem ka učarel le, sa adava dikhlja o poslaniko alejhi salatu ve selam. Ko suno hem tajsutno dive adava slučingja pe leske sa. Hem vakerena o alimija deka akava predanie tano šukar predanie, astarela tano. Astarela tano. Subhanallah. A o Imam Buhari zabeležinela duj hadisija baš akava, bašo sune. O Imam Muslim zabeležinela jekh hadisi, o Imam Tirmizi zabeležinela jekh hadisi, hem o Imam Bejheki ko po Suneni zabeležinela isto jekh hadisi. Pandž hadisi isi baš akaja tema, otprilika. Ali ola sarine zabeležinena taro Urve ibn Zubeir, radijallahu anhu, a ov tari Aiša, radijallahu anha, i romni e poslanikoski, alejhi salatu ve selam, oj objasnina detalno sar adava otprilika slučingja pe ko sune e poslanikoske, alejhi salatu ve selam. Hem neko šaj te vakerel, sar bo meri Aiša prenesinela, pa akava ko slučingja pe poslaniko i bijamina sine. I Aiša. Na sine bijami Aiša, sar oj prenesinela akava slučaj. O alimija vakerena akava tano dovoljno dokaz. Kozom o poslaniko alejhi salatu ve selam nakhavela sine vreme e Aišaja radijallahu anha. Zajedno. Hem akava tano dovoljno dokaz kozom o poslaniko alejhi salatu ve selam podučingja e Aiša radijallahu anha. So slučingja pe lea, sar nakhavgja sa adava. Sa adava objasningja e Aišake radijallahu anha. Hem adava nane čudno. Ki lista taro najučime tani oj megju prva, i Aiša radijallahu anha. Čudno li? Nane čudno. Anena hedije, podaroki e poslanikoske alejhi salatu ve selam o sahabija, sar podaroki, anela, anena leske koga tano ko thane, ko kher e Aišake. Ko javera romnja na anena leske. Ako javera romnja, džuvlja, fitra lengiri ljubomorno, pa vakergje poslanikoske alejhi selam, vakerela, ja Resulallah, soske, vakerela, so manuša kola sian samo ki Aiša anena tuke podarokija, soske kola sian amende ko khera na anena tuke? So vakergja o poslaniko alejhi selam? Tumen čudinena tumen bašo adava? Vakerela, me koga sijum samo e Aišake ko kher, toga samo Allah mukhela mange objava. Lenge ko sobe, ko lencar, ko na. Tumen adaleske na čudinena tumen, akaleske čudinena tumen. Soske o Allah te bareke ve teala mangela sine o poslaniko odma te vakerel e Aišake, oj te pamtinel adava. Oj sine more taro znaenje, harica more. Harica more bašo znaenje. I Aiša radijallahu anha. Dovoljno tano lakiri medicina ko adava vreme. Objasnina sine sa detalno bašo islam. Bašo jekh pučibe, počmindo taro fikh, kaj istorija islameski, sa slučingja pe so, čak medicinsko adava odgovorinela le sine. I Aiša radijallahu anha. Pučela jekh dive o sahabija, vakerena lake, dobro, vakerela, ma kotar tu medicina da džane akana? E pa vakerela, dodeka sine o poslaniko alejhi selam dživdo, avena sine taro razna pokrajine manuša, hem vakerena leske nesave lekija. Ja Resulallah, akava leko kerela pe taro akaja trefka, akava, okova, vakerela leske, me sa adava pamtingja. Vakerela. I Aiša radijallahu anha. Plemenit insan. Hem zamislin, avdive nekoja ka šunel la. Proklet insan. O Imam Muslim, Ko po Sahih zabeležinela, hem o imam Tirmizi isto, vakergjem preska, ola sarine zabeležinela taro Urve ibn Zubeir, deka vakergja Aiša radijallahu anha, prvo so leja počmingje objave poslanikoske sallallahu alejhi ve selleme sine o čačutnikane sune. Ili o šukar dikhibe sune. Šukar sune dikhela sine o poslaniko sallallahu alejhi ve sellem. A o imam Buhari, ki pi zbirka, ko Sahihul Buhari, neli, poznato amenge, počminela e hadisea, iako, neli, koga phravea imam Buharieske i zbirka, počminela e hadisea innemel a'malu binnijat. O bukja dikhena pe sprema ki namera, ama sar podnaslov so počminela. Kole prvo naslovea počminela. Sar alo, ili o početok e objavakoro, sar alo e poslanikoske sallallahu alejhi ve sellem. Leskiri zbirka agjaar počminela. Hem trito hadisi, ko ki adaja, ko ki zbirka trito hadisi, vakerela o poslaniko alejhi salatu ve selam ko adava hadisi, to jest Aiša radijallahu anha, vakerela prvo so leja počmingja i objave poslanikoske tano šukar dikhibe sune, ili o šukar sune, kova so počmingja te dikhel len o poslaniko alejhi salatu ve selam. A e Buharijaske ko Sahih vakergja, er-ru'ja es-sadika. Ili sune kova soj tane istinoljubiva sune. Amen džana soj sidik, neli? Hem ihlas, tano nešto duj različno. Hem adava da trebela harica te ovel pe te smatrinel pe. Amen džana dali to, aj, otprilika samo te ovel tumenge te dikhen soske isi duj različna predaje, akate isi sadika, akate isi sidik. To jest sadika, istinoljubivo značila, ili sidik, amende. Hem i Aiša radijallahu anha vakerela šukar sune dikhela sine, hem istinoljubiva sune ki aver predaja dikhela sine. Ihlas, tano nešto aver, a sidik, adava so to srce haljovela so te kerel. I godi haljovela, to srce osetinela hem to ko delo anea. Agjaar tano li sidik? Definirimo ko alimija. E akana ki akaja smisla e poslanikoske, sar ka haljova akava? Sidik. Dikhla ko sune hem adava ulo. Hem adava ulo. O islam tano precizno, elhamdulillah. Adaeske Aiša radijallahu anha isi duj različna predaja, sar objasnila, jekh šukar, jekh deka sidik sine ili sadika. Agjaar tano otprilika adava so dikhla ko suno, osvarisalilo odma. O imam Tirmizi zabeležinela hem bešela leske, vakerela prvo so alo e poslanikoske taro poslanstvo, agjaar so Allah mangla te sikavel leske počast hem milost e robonge, vakerela ništo na dikhla ko suno, en la jera šej'en illa džaetke feleke subh. Ništo na dikhla ko suno, a odova te na ovel sine, te na ostvarinel pe leske sine sar koga i zora phravgjola ko sabaj. Znači, agjaar ini jasno, o poslaniko alejhi salatu ve selam ostvarinela pe leske sine adava so dikhela sine ko suno. Znači, jasno suno dikhela, samo so uštela sabale, ostvarinela pe leske sar koga bi dikhea tu i zora, jasno. Znači, agjaar ini desinela pe sine poslanikoja sallallahu alejhi ve sellem. O alimija kerge lafe, soske nakon adava so bara hem o kašta denge selam e poslaniko alejhi selam, soske o poslaniko alejhi salatu ve selam o Allah dengja le te dikhel asavke sune. Soske dengja le o Allah te dikhel asavke sune. Hem nabrojnena nekobor, te vakera, slučajevija soske dikhla asavke sune o poslaniko alejhi selam sar spremibe taro Allah, pa po adari galo leske objava. Prvo vakerena o alimija, deka akala o čačutnikane sune, kova so dikhela len o manuš tano jekh vrsta objave manušenge. Tari strana e Allaheskiri tebareke ve teala. Mangela o Allah te del nesave znakija e manušen kova so dikhena nesave sune. Soske vakerela amende isi so verujbe ko sune, verujbe ko sune, ama amen na tumačinaja o sune. Sar avela amenge. Sar angle. Dikhlan te baba muli, pa te čhinela ke Jasin. Dikhlan sar hala pe maro, pa te kerel pe mevliti. Sofra te čhivel pe. Aj tano kufr. Aj tano kufr. Hovajbe Allaheske tebareke ve teala. Pa našti agjaar to. Amen verunaja ko sune. Ke verunaja deka adava tano jekh tari objave poslanikoske alejhi salatu ve selam, ama na tumačinaja len. Amen na tumačinaja len, soske amen na siem niko hem ništo te tumačina odredime sune. Adava nane čudno, deka samo e poslanikoske akava slučingja pe, na. Slučingja pe le Ibrahimeske alejhi selam Ismaile. Koga alo Ibrahimeske, te na alo Ibrahimeske meleko te vakerel leske rodela taro Allah te čhini Ismaile. Na. O Ibrahim alejhi selam ko suno dikhlja sar o Allah rodela le sar te čhinel kurban Ismaile. Ko suno dikhlja adava. O Ibrahim alejhi selam vakerela, vakerela: يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك. Vakerela: O mo čhavo, me dikhlum ko suno sar čhinava tut. Me dikhlum ko suno sar čhinava tut, vakergja Ismaileske alejhi selam. Vakergja leske: فانظر ماذا ترى. Pa dikh tu sar mislinea te kera. So vakergja leske Ismail alejhi selam? Mo dad, ker adava so Allah vakerela tuke. So? Adava so dikhljan, ker adava. So vakergja tuke Allah, adava ker. Bizon isi sumnja Ismail alejhi selam, subhanallah. Isto agjaar ni o Jusuf alejhi selam, neli, vladingja e plemja taro Benu Israil. Sine cari. Ov sa adava dikhlja le ko suno. O Jusuf alejhi selam. So Allah sikagja leske ko suno deka ka ovel agjaar. Hem adava objasnilo o Jusuf alejhi selam. Vakerela o Allah: إذ قال يوسف لأبيه, koga o Jusuf vakergja pe dadeske: يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. O mo dad, me dikhava 11 zvezde. Vakerela. Vakerela, dikhava 11 zvezde hem o kham hem mesečina sar mange sedžda kerena. Savi sedžda? Na taro pokornost, te pokorinen pes leske. Počit kerena leske. Sar so sine i sedžda e melekongiri Ademeske alejhi selam. Ja savki smisla, vakerela, dikhava, vakerela pe dadeske, po dad leskoro vakergja leske: قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك. Vakergja leske: O mo čhavo, ma vaker to suno te phralenge. Ma vaker to suno te phralenge. وأكيد لك كيدا. Te na keren tuke šteta. إن الشيطان للإنسان عدو مبين. Čačipaske o šejtani manušeske otvoreno neprijatelj. Hem adaleske akana halovaja le akatar propis jekh tari akaja situacija. Soske o poslaniko alejhi selam vakergja, koga dikhena bilačhe sune, ma vakeren. Dikhlen akana so vakerela pe čhaveske o Jakup alejhi selam. Ma vaker akava, ka keren tuke šteta. E, koga više o Jusuf alejhi selam ovela cari, hem sa adava slučinela pe, hem ov ikljola pobedniko taro sa adava so slučingja pe, ajde, leskere phralencar hem sa, neli, hem ov vladinela, ki kraj ka džanen so vakergja pe dadeske. O Jusuf alejhi selam. Pri kraj tari Suretul Jusuf. Isi ajeti. Vakerela o Allah tebareke ve teala, deka o Jusuf vakergja, vakerela: يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل. Vakerela: O mo dad, akava tano tevil. Vakerela: O mo dad, akava tano, vakerela, o tevil, o tumačibe mo suno kova so dikhlum le angleder. Akava tano tumačibe mo tevil, mo suno kova so dikhlum le angleder. قد جعلها ربي حقا. O Allah kergja le te ovel čačutno mo suno so dikhlum. Adava so dikhlum, o Allah ostvaringja mange. Pa agjaar isto Allah tebareke ve teala objasningja koga? Primer, ko vreme poslanikoske. Ki Hudejbisko spogodba. Koga o poslaniko alejhi salatu ve selam kergja Hudejbisko spogodba. Na sine ko hali togaš o muslimanja, ahi, but sine tesno lenge. Ola našti arakhena pes ni taro neprijatelja, ni kova so ko momenti šaj te keren lenge šteta, ni palem avrijaldan kova so ka aven lenge, sekotar šaj šteta te avel lenge. Našti sine te zamislinen ola te khuven ko Mesdžidul Haram. Te iranen pe ki Meka. Ko adava vakti koga sine lenge pharo. Ama Allah tebareke ve teala so kergja? Vakergja lenge kuransko ajet, vakerela: لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق. Vakerela: O Allah ka anel te avel ko than o suno leskere poslanikoskoro. Ko kova vreme vakerela lenge? Savo suno e poslanikoskoro vakerela kate o Allah tebareke ve teala? لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين. Adava tano suno. Sigurno ka khuven ko Mesdžidul Haram ako o Allah dengja bezbedna. Ka khuven tumen ko Mesdžidul Haram, ako akana tumenge pharo. Osvojingja li Kjaba o poslaniko? Khuvge li ko Mesdžidul Haram? Khuvge. Akava sine o suno e poslanikoskoro, sallallahu alejhi ve sellem. Sar so i tano amaro suno, te dikha ko muj e Allaheske tebareke ve teala, ka dikha, ka dikha inšallahu teala. Vakergja o poslaniko alejhi salatu ve selam, problemi li tumenge ki mirno rat te dikhen i mesečina? Koja tani pherdi. Vakergja na, pa akana agjaar ni ka dikhen. Agjaar ni ka dikhen. E manuš koga ka ovel ubedimo ko srce deka ka dikhel Allahe, ov ka dikhel. Vallahi ka dikhel. Sigurno. So adava mudrost bašo sune, so dengja le, sikavgja leske sune te dikhel, pučela sine pa prenesela pe deka džala sine ki Hadidža radijallahu anha, vakerela, vakerela, soj mancar i buti. O poslaniko alejhi salatu ve selam počela sine te vozbudinel pe. Vakerela, soj mancar i buti. Vakerela, soninava nešto so koga uštava sabale dikhava le odma, odma dikhava deka odova ovela. Soj mancar i buti. E Hadidža radijallahu anha smirinela lese. Vakerela leske sine, vakerela, Muhammed, sose gerinea? Vakerela, tu sian plemenito insani. Tu sian šukar manuš. A plus o sune so dikhea len, vakerela, tane šukar sune. Jes na slučinela pe nešto bilačho. Šukar nešto. Ka sigurno tuke nešto akava šukari. Smirinela le sine, subhanallah. O alimija vakerena deka jekh taro mudrostija, soske o Allah mukhela leske sine te dikhel sune poslanikoske alejhi salatu ve selam. Kova tano jekh taro mudrostija, pa počminena te vakerena, vakerena, jekh taro mudrostija Allaheskere tane adava so Allah mangela te sikavel leske so. Vakerela leske, mangela te sikavel leske, o Muhammed. Iako sian tu korkori, tu džanea li, mangela te vakerel leske, koj sium me. Dikh te dokažinav tuke koj sium me. Me šaj te kerav me so mangav e manušencar. Ake, dikh ko suno, akava ka ovel. Ako uštel sabale, ov dikhela deka adava ovel. So mangela te sikavel leske? O Allah so mangela te ovel adava ka ovel, ma sikirin tu, so sikirinea tu. Ma dara tu. Po adari ko ako bijavina tuke, ma dara. Amen siem akate. Amen keraja amen so mangaja. Te keren pe sa o manuša hem o džina te naštetinen tuke, našti Muhammed, amen ka spasina tut taro adava. Amen pala tute siem. Ma dara. Adava mangela sine jekh taro načina te sikavel leske o Allah tebareke ve teala. Vakerena o alimija. Dujto, mangela sine o Allah tebareke ve teala te del le svest te razmislinel. Deka o Allah tebareke ve teala ka pomožinel le agjaar niso ka ovel nadprirodno silaja. Ka pomožinel le. Sar so akana dokažinela tuke o Allah, mangela te vakerel leske o Muhammed, vakerena o alimija. Sar akana so dokažinava tuke deka nešto so tu dikhea, ola na džanena tajsa so ka ovel lencar, a tu dikhea le adava. Hem tu koga uštea, tu sian zapoznajmo so ka ovel, ola na džanena. Hem tu dikhea deka ka ovel. Agjaar. Ki bitka na Bedr, so vakergja leske? Soske na sumningja ki bitka na Bedr o poslaniko? Ov agjaar sine odgojimo. Agjaar sine odgojimo, sumnena sine le. Ov džanela sine o Allah ko vakerela nešto ka ovel. Odova ovel. So vakergja lenge, ma dara. Iklo. O Allah vakergja ka mukhel pomoć. Vakergja le agjaar. So vakergja o sahabija? Ka počmingja te stesninel pe ki bitka na Bedr. Ja Resulallah, koga i pomoć? Vazdingja li pe vasta o poslaniko? Hulile le meleke? Hulile. Ov džanela deka o Allah leske so sikagja ko suno hem so odgojngja le agjaar, ola nikoj na džanela so ka ovel. Nikoj na džanela so ka ovel. O Džibril alejhi selam pe paka jekh puti ki phuv kija, sa korole ačhile, sa khuvgja lenge pesko kija. Adava tano Allaheskoro kaderi, odgojno merka e Allaheskiri dži ko po rom. Tu sar odgojnea te maksime kova tano tikno? A? So vakerea leske primer kova bajrolo? Ma dara, mo čhavo. So em to tato kate. Vakerea le agjaar? Allah tebareke ve teala agjaar vakergja poslanikoske alejhi selam. Ma dara Muhammed, amen siem pala tute. So? Adava tani odgojno merka e Allaheskiri tebareke ve teala dži ko poslaniko sallallahu alejhi ve sellem. Pala ko adava vakerela Aiša radijallahu anha, nakon so vakerela dendo leske te dikhel vistinska sune, hem adava ostvarinela pe sine. Pala ko adava vakerela Aiša radijallahu anha: ثم حبب إليه الخلاء وكان يخلو بغار حراء. Trito buti, koja so sine leske odgojno merka, vakerela Aiša radijallahu anha, vakerela pala ko odova sine leske milo te osameninel pes ko brdo ki peštera Hira. Prvo sine leske so? Selami taro kašta bara, sune, hem trito počmingja više koga dikhlja deka akava slučinela pe non stop, počmingja o poslaniko alejhi selam te osetinel deka trebela više te osameninel pe. Trebela te cidel pe korkori. Trebela te razmislinel, trebela leske vreme hari. Te razmislinel o poslaniko alejhi salatu ve selam. E togaš, o poslaniko alejhi salatu ve selam, inače le sine le ki navika te phirel ko adava brdo. Agjaar li? Džebel Nur vikinela pe sine. Akana vikinela pe Džebelu Rahma. Togaš vikinela pe sine Džebelu Nur. O brdo kote soj tano, i peštera Hira. Molina Allah tebareke ve teala te uzmužinel amen te džala te Allah ma. O poslaniko alejhi salatu ve selam džala sine, oj počminela, znači, ne, vistinski, džala sine, hem razmislinela sine, mo kotar mukhela pe sine tele o poslaniko alejhi selam. Pa jekh dive dodeka džala sine agjaar, dikhlja hem i pešterahija. Dikhlja la. A prenesinela pe, vakerena o alimija, deka oj tani tesno, kozom te khol jekh manuš andre. Olakoro otvor tano, kozom te khol jekh manuš andre. Hem te beše da, jekh manuš šaj te bešel, maksimum, maksimum, vakerena o alimija, duj. Maksimum. Kozom džaja la te pando, tani sa potesno hem potesno. Taro olakoro izlez isi odoborom harica prostor so manuš našti iklol adatar. Našti iklol adatar. Ama soj najbitno? Vakerena o alimija, o poslaniko koga khuvgja odote prvo puti, hem koga irangja pe te bešel, neli, irangja pe, našti iranela pe ko adari ko zidoske tesno, mora te iranel pe taro bles, neli, pikencar, taro bles te ovel leskoro muj. Džanena li soj karši late? I Kjaba. Karši late tani. Karši ki pešterahija. Hem o poslaniko alejhi salatu ve selam, vakerena o alimija, deka osameningja pe, nekoj vakerela šov masek, šov masek ki pešterahija, a nekoj vakerena deka o periodi kova so osameningja pe pred ki objava te avel e poslanikoske alejhi selam tano jekh berš ili duj berš. Jekh berš ili duj berš. But razmislinela sine o poslaniko sallallahu alejhi ve sellem. Hem so mislinena tumen? Kozom vreme bešela sine ki peštera koga džala? Divencar. Na satija. Dive na hulela sine tele. Hulela sine, džanena li koga? Koga isi le potreba te lel nešto, te završinel pe familijake. Hulela sine ki Hatidža radijallahu anha, vakerela Ibn Hišam. Završinela familijarno obaveze so trebela leske, lela peske hajbe hem pibe, uklela ki peštera hem na avela nekobor dive. Hem i Hatidža radijallahu anha haljovela le sine, vakerela sine: Osamenin tut. Razmislin, a tu sian pametno manuš. Na sine sumnja. Ov tano pametno insan. Hem adate razmislinela sine o poslaniko sallallahu alejhi ve sellem. Vakerela Ibn Ishak, prvo kova so otkringi peštera Hira, džanena li koj sine? O Abdul Mutalib. O papo e poslanikoskoro alejhi salatu ve selam. Vakerela, ov prvo otkringja ge daja peštera, hem sine le tabijati, koga ka kedel pe leske nešto tari dunjaja, ko šerem, ka opteretinel le, mangela sine te džal ki peštera, ki Hira, bešela peske sine andre, hem odmorinela pe gori. O papo e poslanikoskoro alejhi salatu ve selam. Pa agjaar Imam Buhari vakerela deka o čačutnikane sune trange, vakerela, e poslanikoske alejhi salatu ve selam šov masek. Pa pala ko adava počmingja, vakerela, i objava e poslanikoske alejhi selam, koja so trangja 23 berš. 23 berš. A Imam Tirmizijaske ki verzija bešela taro Ebu Hurejre radijallahu anhu, deka o poslaniko alejhi salatu ve selam vakergja, vakerela, koga ka dobližinel pe o sudno dive, retko o sune vernikongere te oven čačutne. Koga ka dobližinel pe o sudno dive, retko slučaj te oven čačutne e vernikongere sune. Ve esdakuhum ru'ja, asdakuhum hadisa. O najiskrena sune ka oven okola, kola soj najiskreno vakerde. Ve ru'jel muslimi džuz'un min 46 džuz'en minel nubuve. A o sune muslimanengere, e muslimanengere tane 46-to delo taro poslanstvo. Vakerela o poslaniko alejhi salatu ve selam. Sa akava slučingja pe, sebepi odova so o Allah tebareke ve teala mangela sine te sikavel e poslanikoske alejhi salatu ve selam, hem o poslaniko alejhi selam našla ki peštera Hira te razmislinel hem te sikavel leske o Allah deka te ovel oprezno hem ozbilno, soske trebela te lel jekh emaneti kova soj tano but ozbilno emaneti. A adava i tano ov korkori te borinel pe sarinencar. A pala leste ka ovel o Allah tebareke ve teala. Hem o alimija lena propisija. Koga mangea nesavi buti te rešine, ili tuke nešto pharo ko životo, ili trebela tuke pomoć, ili trebela tane odluka, najbolje tuke te beše korkori te osamenine tut, hem te razmisline but. Te razmisline but šukar, pred te ane odredime odluka koja so, ako na angjan le ispravno, šaj celo životo te cidela ke. A adava sine o suneti e poslanikoskoro alejhi salatu ve selam pred objava te avel leske. Mangela sine te bešel korkori hem šukar te razmislinel soske akava slučinela pe leja. So slučinela pe poslaniko alejhi salatu ve selam. Pa adaleske da vakerena o alimija, akava sine sebepi o poslaniko alejhi salatu ve selam o Allah te treninkerel le. Te treninkerel le, vakerava amaro izraz, te odgojnel le duševno da telesno da. E poslaniko alejhi salatu ve selam. Te smirinel oleskoro kalbi o Allah tebareke ve teala. Te phravel oleskiri godi. Te haljovol so sa spreminela pe. Hem počmingja o poslaniko alejhi salatu ve selam but te razmislil ki pešti rahija. Dži koga akala manuša agjaar ka obožavinen ki pir. Dži koga ka čhinen lenge kurbajna. Pa dži koga i Kjaba ka ovel sako ki pi andre. Pa koga ka oslobodinel pe i Kjaba. Sa akava trebela sine o poslaniko alejhi salatu ve selam te razmislinel. Vakergja Aiša radijallahu anha, pa vakerela šukar ali leske, vakerela, e poslanikoske alejhi salatu ve selam i samoća. But šukar osetinela pe sine, vakerela, koga osameningja pe o poslaniko alejhi selam. Trebela leske sine te račistinel pe misle, korkori ov te haljovel soj o bukja soske o Allah tebareke ve teala kergja bara selami te den le, kašta selami te den le, te dikhel so nekova so ma slučinena pe. Vakerela, adava but šukar alo leske, vakerela i Aiša radijallahu anha, pa podariga vakerela: فلم يكن شيء محب إليه من أن يخلو. Vakerela, a ništo na sine leske pomanglo taro odova te osameninel. Ništo na sine leske pomanglo taro odova te osameninel. Setinena tumen li? Vakerela i Aiša radijallahu anha. Po adar akana pokasno. Harica khuvaja. Pašilo ki postela e Aiša radijallahu anha. Hem vakergja lake: Aiša, dozvolinea mange te šav te osameninav me Gospodare? So vakergja Aiša: Ako mange milo, ja Resulallah, mancar te ove akate. Ama džanava deka akava mange. Adava so mangela sine ov, ola da mangena sine, vallahi. Ako osamenin. Osameninela pe sine o poslaniko alejhi salatu ve selam, rovela sine, leskiri brada ovela sine sako pajna Allaheske. Adava i tano so? I odgojno merka koja so Allah tebareke ve teala odgojngja le ki pešti rahira. Ov osetingja o šukaripe, koga osameninea tut e Gospodare, hem celo životo osameningja pe Allahe. I adaleske tu musliman, ma ov čudno insan. Ma ov čudno insan. Koga trebela tuke nešto, ma rode nikaske. Ma osamenin tut e Gospodare. Tu osameninea tut li nekogaš te Gospodare koga sarine sovena? Tu rodea lestar li koga sarine hrčinena? Tu dovinea leske li? Mukhea li to šero ki sedžda leske? Pa te na ovel tu problemi ko životo. Zar na vakergja o Allah tebareke ve teala: إن الله يبسط يده بالليل ليتوب مسيء النهار. Vakerela, o Allah mukhela rakjate po vas te priminel i teuba okolengiri kola so grešinge sabale. ويبسط النهار ليتوب مسيء الليل. Hem mukhela sabale te oprostinel o gunahi okolengere kola so kerge gunahi rakjate, حتى تطلع الشمس من مغربها. Sa dži kote o kham niklela taro zapad. Pa koja rakjate tu so kerea, muka isi tu? Ako isi tu dobor muka, dobor sikiracija, dobor gajla, pa sar šaj sovea, subhanallah. Ako vakera na be, ahi vala, tari sikiracija na astarela ma sojbe. Obratinea tut li Allaheske ako na sovea bar? Ov tano kova ahi kova so sa šunela hem sa džanela. Ov rodela pe robo, jekh tretina te obratinel pe leske. So vakerela, kaj me robi okola kola so mandar mangena te dav len, te dav len. I prvo nebesa koja so dikhela te jakhencar hulela. Hem tu togaš sovea? Tu togaš li sovea? Najšukar, kudsi hadis vakerela Allah. Najšukar te robija, me robija manca, mange so lea ka dobližinen pe tane so, o farzija. Pala ko adava, o nafilija. Sa dži kote na zamangava len, koga ka mangav len, olengere jakha ka oven me jakha kolenca so dikhava. Olengere vasta ka oven me vasta kolenca so astava, olengere pre ka oven me pre kolenca so phirava, olengere kana ka oven me kana kolenca so šunava. So? Zadovolno Allah tebareke ve teala ka ovel tutar. Tu mangea te peljare to nefsi, mangea te podobrine to hali, a na klanjinea rakjakoro namaz. E sar ka podobrine to hali? Adava imani ki dukh ma nane, ne šporeti vrtingjan ni ploča pa kili. Sar adava ka podobrinel pe to stanje, edva dikhea te sove rakjate. To balušte dža ki buti normalno. Celo dive sian ki buti, dunjaja irane, a tu jekh namazi ka kldine duj. Ko džemati čhivea tu, pale sovea, pale sar, sar adava imani, sar ka bajla adava imani. Imani nane ka, agjaar. Imani tano ko samenibe te Gospodarea, priznajbe to gunahi kova so džanea le tu. Rojbe te Gospodareske. E adate imani ka dikhe posle, ka kera lafi ko sabah. So ka ovel. Ko sabah. So ka ovel. Togaš javer tano oset ko sabah. Koga sian zagrimo pred ki utakmica koja počminea, našti kerena. Ama koga bi zagrimo šutirinea, bangili čan. O muskuli stegisalilo. E posle so slučinela pe, ni utakmica na khele. E posle, nae te ave ko sabah. Nae te ave ko pladne, nae te ave ki jacija. Pa sar ka ave, sa stegime te muskuli. Na sian zagrimo, o imani mora te zagrinel. Koga ka zagrinel pe imani, ma sikirin tu togaš, tu sarinen ka dža kale ko namazija. Ka ačhova kate. O sebepi tano so Allah tebareke ve teala agjaar ni te vakera trening kergja poslaniko alejhi salatu ve selam. Spremingja le objavake, dokažingja leske deka nane korkori. Dokažingja leske deka ka počituinen le o manuša. Počituinen le o baro kašta, o Allah tebareke ve teala ka kerel te počituinen le o manuša. Hem dokažingja leske deka, sikagja leske, ma dara Muhammed. Ake, dikhja amen so mangaja keraja, tu adava so dikhja te isi ovela. So hem te zadesinel tut ko životo, amen so, šaj adava te sprečina ma to. Nae problemi, ma sikirin tut, amen siem tuja. Agjaar li? E togaš o poslaniko alejhi salatu ve selam cidingja pe ki pešti, mislinel bašo Allah tebareke ve teala. Hem inšallah, akana taro kova dersi, molina Allah tebareke ve teala te del nasipi, tova te dengja amen životo, ka prodolžina, dobližinaja amen dži ko adava glavno momenti kova so i tano, adava i tano e poslanikoskoro sallallahu alejhi ve sellem ajbe e objava. Molina Allah tebareke ve teala. Allah tebareke ve teala te oprostinel amare javna tajna barem tikne gunahja. O Allah tebareke ve teala te kerel amen ko dženetu Firdevs, tova pejgamberenca, šehidenca, iskreno manušenca. Allahumme amin. Subhaneke Allahumme ve bihamdik, ve nešhedu en la ilahe illa ente, nestagfiruke ve netubu ilejk. Džezakum.